Issues mo aloko tin eni pud tye lok pa Balalo ma ki Amuru district kimako gire dyangi pa Balalo miya aboro and dyangi ma kimako eni ni tye kabedo moni ma gin gucito illegally ma gucito gunongo kabedo and then gutero dyangi even after the president the the executive orders okati woko mego Grace Kwiyo cwiny minister ma mekowa ma neno lok ma tung malo me Uganda Obedo tye ka lok akenyo ene kit ma mako ki jo ene ni and they have been arrested but lok wa balalo ene ni nen calo dano onongo tye ka taking it so lightly even after me waco ni dano myero gin gu a more new people coming on board the illegally eh. Ineno Sarah, me acel atamo ni president loko jami mogo madongo matego ento dano pe tamo ni eni is a serious issue. Pingo? Pyem kite ku oloko, implementation o ka mo nywene o. Yes. Nywene pingo? Lutela ma ki or gi ni gucit representing the voice of the president i kin yo ma gin giwoto ni they are compromised. Me acel they are very corrupt. Me aryo they are not sincere. Me adek gitye dag aryo. Giwaco gin mapat it balalo, giwaco gin mapat it president. At the end of the day inongo ni gipe ki site. Ento president bene ka obedo pe tiyo ki lakodi gin aleb mo lwongo ni stick and carrot. Stick and carrot ni kine mukene romo weko dano mwodo carrot ma nongo kiti ber itye ka nyuto kiti moni maber ni. Ento ka inyuto ni stick dong oo gin moni ma tye ni myero ijwati. Stick eno nongo iwaco Use a hard hand. Yat, yat me goyo dano. Tye Odoo. leb, tye leb mono ma kiwaco ni the stick and carrot policy in politics ni ka itye ka ka imako Ki itye ki cingi aryo, tung icel imako karot, ibito ki dano wek guwiny ni itye, ibitogi abita pien nongo giwoto ki camone calo apwoyo. Apwoyo camo woto ki motone tamo ni ngo ento lacen imako wiye and you have control over it. Ento ka dong apwoyo okwero mwinyone-o, myero iti ki odoo me lekone by force. En aye gin ma myero president otim. President dong omiyo karot dong dano pe oniang, obito dano okwer. Wadalo myero dong kiti ki odoo me ryemogi. Kilekgi o mere by force eni dong oo ka ma oo eni we have talked to you you have failed. Mako dyang kombeddi an aneno kadi ka kimak dyang alip acel the holding center ne tye kining kono imwinyo ni two bene tye gin ma omyero kitim aye ni designated areas ma kiwaco ni jo ni oa ni ka ki oo kiwaco kinongogi ma kiwaco kimako dyang kimako mingo kiwaco neno ba wan obino ka lekowu out of this place kita wun wubino kwede wan pe wangeyo Kit ma gua kwede komedi wan wamito ka kwanyowu ki i ngom eni. Regardless of what happens, they must be driven out of those spaces. Pyem kingeyo, gingeyo, gubedo ka ngeyo ni bene ni tye, guwinyo lok ka president, why have they not responded? Ma nyuto tye ka cayo lok ka president. Gingeyo aa. Dyangi miya aboro ki 30 in total as we're talking about kakany eni ni and of course ka ineno maber ki waco ni from the non complaint owners i district me Amur karacel ki Gulu But why why northern Uganda why Acholi why Amuru ki Gulu pingo ngo mono ma pire tek tutwal ki Amuru kenya are we looking at the lobo ma tye Amuru ni gwok nyo watwero tiyo ki lok pa dyangi ni watye ki dyangi and at the end of it all end up uh, ka grabbing lobo pa dano Uh, watimo series the last week before I left abedo kany wan Emma awajira awaci ni watimo series i New Vision in nen kong ni Mo acito Bugoygoy, Wanseko, Kaisotonya, around Hoima, icito i Hoima, ibin kwede pak wa Bugungu. Walalo ongeyo ni moo tye kenyu. Walalo opong kunu, guwilo ngom pa dano, gupito gwana. I ngom meno ni, stretch ma atye ka wacci itye ka nene, okato ki i nge, ocako ki i piny ca. Oringo obino wa malo wa i dog, wa i dog Murchison Falls. Jo-nu owilo tung kenyo weng. Lacen lacen iwinyo ngo mutimme ni moo tye kwe, moo tye i ngom. Now I'm giving you a, a short. Walalo eni tye ka tiyo on behalf I of give you nga? a short. Gitye ka tiyo, jo ma tiyo ki walalo gitye i gamente. Pien gin gicwalo dano waci ni calo an atye eni awaci an awilo dyanga jal ci bed kwe, ci bed i amuru kuca igwok dyanga. Ngat ma kitye nene ma tye ka gwoko dyang ca-ni pe ki kero, indeed they have no authority. Ento nga ma tye ka gwoko dyang eni? Ka gin mo keken otimme wunyi goyo cim bot larobi ma tye wa malo ca-ni. Yes. Syndicate eni tye ka timme pien jo ma tye ka cwalo jo lukwat dyang gitye i gamente. Gitiyo ki lukwat dyang me niye pien gin gitye i gamente gingeyo ngo ma gamente tye. Calo ma guwilo ngom Hoima eni Asara, gungeyo ni moono tye i Hoima. Gucito guwilo ngom mo wel mayot yot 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 yot. Lacen ma gungeyo ni moo tye, jo mucato ngom, wegi ngom gukobo. Ma gamente obino ocako culo compensation wel madongo, kitye ka culo ngagi? Kitye ka culo walalo mubino wilo ngom guryemo wegi ngom. Tension obedo madit i ka ma kwano-ni, Kaiso Tonya Wanseko ocito kwede opam wa i tung i Murchison Falls. Jo-nu olibbe olibbe olibbe, gungolo nam mot mot, gungolo nam mot mot. Kombeddi gupong gitye kwe. Gitye i Alur. Gitye i Alur sub-region kenyu, gitye ka kenge pyem kare moni bene iwinyo ni ka ma kibedo ka onyo iye oil gine-ni i tung bota i Alur kenyu-ni. Ngo ma tye ka timme? Itame pe gungweyo ngwecgi mo, gukato guwoto mot gucito i Amuro. So basically, What are the chances ni whatever happened in Hoima will not happen in Moro? Watwero waco ni the president's orders kong ma acel kong umu tye ka umu ki jami auma. Kadi ka guum kadi ka gutime nining, Acholi myero wang guyabbe guter example ngo mutimme i Hoima kita kiwilo kwede ngom pa Wanyoro ka komedi jo mulonyo iye tye mapat. Wun wutye ka neno ngo? Wutye ka neno kwe. Ka kiwaco ni ngom ma kiwilo-ni ki fencing ngo? Kitye ka fencing ngom pa nga? Ka diki kinongo ni ngom ma ki fencing-gi dyang a ba dong. Yeah, yeah. Dyang a. Iwaco ni ngommi-ni ba wa imiyi milion 100 myero inen ni ia o. Ento ngat mucato ngom-mi ocato ngom milion 30, gin ocato iye ni be pe oyubo wa ot lum. 200, lutela ma megwa odoko lukwo, ye wek aloki. Lutela Gitye i Pat, business. in ilwongo dano lukwo, in No. imakogi ka kwalo Miya ngo? acel, lutela gitye ka be, they are being implicated ni lutela waco ni gibino giwaco ni ah Pat Larubi ineno ba ngomi ni dong tye eka 20 keken wan wa imi milion 50 ento en miyo milion 50 is involved in the transaction of milion 50 ento ingeyo kuca nongo kimiyo milion 500 True. jo ma dong the final consumers ginongo milion miya adi milion 50 gin gucamo milion 400 ki 50. Kombeddi jo ma kitye ka ryemogi ni they are voiceless. Lutela tye kwe, lutela pe. Pingo? Lutela bino waco an amiyi giri cen-ni ka dong pe itimo ki gin mo an ape iye. Ocamo ciling adi? Eni pe kwo. Anyway, Where are they? mono, That is mono, why we cannot solve this mono problem. gire kwo ada, so wun lutela ma mekwa me tung malo me Uganda, tutwalle the members of parliament, let's not be double standard. Po abed dok double standard tutwal, really. Kadi nongo ni watimo jami weny, let's think about our people. Dano eni ka ineno maber tutwal, En dye 830 eni obedo were spotted in 600 in gin in farms, seven farms in three parishes and two sub counties mono of Lakang ki Atiak Yamuru while 226 were found in two farms in Labwor Omor parish nen pa Laro sub county ki Gulu district. So Minister Kwiyo Cwiny owaco ni o tasking the task force ni omyero gu tracking this and Thank God ni gin gu tracking gine eni maber tutwal ka kenyo eni but lok pa balalo eni pud gire wa bi mete kede with other conversation matek.